Этибит бу көрөн эрэ буолбатах, оскуола аһыртахтарына иитэн такайан таһаарбыт оҕолорбут бүгүн бу Бүлүү кэскилигэр, Бүлүү куорат хайдыытыгар даҕаны Дьокуускай куорат хайдыытыгар үлэлии хамсыыр дьыллары көрөммүт үөрэбит. Онно эттэххэ, бу Савва Анатольевич гвардията буолар, түмэччилэргэ отдел, эдэрдэргэ отдел начальник. Ким кэлин Галина Федоровна баһылык иһинэн Совет партия молодежный онно дьэ актыыбынайдык үлэлээбит оҕолор бары манна кэлэн олороллор үөрэбит. Савва Анатольевич аан атын ааспытын 2007 аллаахха эппитин бүгүн аҕаланытыгар уонна бүтэһигэр эмиэ эппитин мин холобура Савва Анатольевич бэйэтэ характеристикалыы диибин. Кини буоллаҕына кырдьык чиэһинэйдик быыбар быыбарынан киисэ була киисиэххэ көмө чиэһинэйдик диэн наар этээччи. Ити кэнчээттэ аллаахха миэхэ быыбарга көмөлөспүтэ, бииргэ элбэхтик айаннаабыппыт. Мантан биири итини санаан кэллим түүннэри мантан баран баран сарсыарда Илбэҥэҕэ уонна Лөкөчөөҥҥө көрсүһүүлэргэ кэнчэнэйин турардаах массыынаҕа декабрьга этэр быстымныыга Быыбар быыбарынан, конечно, бэйэм эмиэ эдэр китинчи биир ылахпыт. Отуппут хаҥааһа түмэҥҥэ туран хаҥалааммын китинчи таллаахха бииргэ талыллан 12 сыллаахха табыллыбакка талыллыбакка оннук олох буолла дии. Кини Иван быыбарга оҕолор кыттыахтаахтар диэн билиҥҥи технологияҕа кырдьык окума биһи элбэх оҕолорбут туоҕа түөр бюджет өтүөр бараннар зависимый курдук буолан хаалбыттара эмиэ баар. Биир өттүттэн ити мэһэйдэтэллэр. Ол гынан баран бүгүн күҥҥэ эмиэ многопартийная система үлэлиир эбит буоллаҕына кини эмиэ эдэр оҕолор элбэх партияны хайысханан үлэлииллэрэ, бэйэлэрин этиилэрин, көрүүлэрин дьоҥҥо тириэрдэ сатыыллара эмиэ кэрэхсэбиллээх. Ну, саамай көрүчүтэппин курдук уонна сүүрбэччэ сыл бу комсомол коммунистическай партия кэккэтигэр сылдьарын эмиэ уларыппытыгар биир өттүн холобура киһи быһыытынан эмиэ итини эмиэ бэлиэтиэххэ наада. Үмэнээх киһи холобура мин мин кэлэрбэр иккитин чаһытталлаахха эмиэ этэн турардаах. Партиялар арахсыбакка холбоһуохха мин аграрнай партияттан коммунистар бары өйөөннөр биир буолбуппут. Онно эмиэ утарсылар бааллар да кэккэлэр да ханаан аһары хороох түгэнэ баасынна кэспэккэ кэлин ханаатахан бааллар. Кунун баран ити барахсыбакка хайдыы туһугар үлүөххэ диэн эмиэ ити наар этибит урат диэн кэҥээтэ кэҥээн улааттан улаатан иһэр. Онно коммуникацията бэргирэн Көрдөрөр улахан үлэ буолар. Ити курдук оройуонун хата самый проблемный. Самый проблемный. Да, Ну, хачы көрүллэ көрүллүбэтэх буолбатах, онно көтөҕөнүөххэ наада, кыахтаахтарын туруоруохха наада, депутаттар да кытта, үскө таһымыгардан республика кытта биир тыл буолан, инне бары куолаан үлэлээтэхтэринэ биирдэ хамсаһар тахсан дьиҥинтээби көрүүлээхпин, оттон биһи бүлүүнэн биһиктэрэбит, проблемалардаахпыт, ону ырытыспаппыт гынан баран, ити бу биир тылы булан үлэлэстэхтэринэ, бу саба бэйэтэ компанейскай киһи, аны баар түгэҥҥэ биир тылы любой таһымҥа булан үлэлэһиэн үлэлэһиэн интээн көрөбүт. Онтон баҕар эмдэ күүстээх, кимилээх хамсааһыннары, оннуттан билим по-моему, соцсети быһаары быһыылаах, в основном бу эдэр оҕолор олорор бары итинэн дьарыктанар оҕолоро бараллар, күүс-көмө буолаллара буолуо дии. И акала былыр-былыргыта олоҥхоһуттарбыт диибит да. Бутулбутун өспүтүн олоҥхоннон аҕалбыппыт дии, ол иһин ватсабын наһаа үлүүк буолар дии. Ол иһин этэрбэс ранее диэн түргэн мадык тарҕанары бүлүүбүт, атыыбыт даҕаны. Главное да атыыбыт дии. Тирмет хайысханан үлэни ыытар буолу диэн Көрөбүн оннотон барыахтаахха табылла. Коммуникация. Кэһэтиилэри ону көрөс.